¿Tienes bruxismo y además sufres de dolores de cuello, dolores de cabeza y mareos? Sí hay una relación entre tu bruxismo y tus dolores. Una de las causas es demasiada tensión en estos músculos llamados temporal y macetero, que a través de las fascias y de las cadenas musculares y de las estructuras óseas se relacionan y provocan dolor y desequilibrios en toda la parte cervical de la cabeza, creando verdaderos problemas. Puedes sentir dolor en cabeza y cuello, dolor por aquí, mareos, inseguridad, miedo, confusión mental como la cabeza alborotada, agotamiento, dificultad para concentrarte y para hacer las cosas que quieres, dificultad para tomar decisiones e incomprensión. Pero yo te puedo enseñar a quitarte esos dolores y quitarte ese problema con las técnicas del método Sommer. En el próximo vídeo te daré 2 masajes para que puedas aliviar estos 2 músculos. Sígueme para tenerlo y comparte con quien conozcas que sufre este problema porque le vas a ayudar. Déjame en comentarios si te gustó saber de estos músculos, lo puedes arreglar, o escríbeme para contarme tu caso. ¡A por ello!